Tuzingka thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal hi hmun hnih ah a si. Salm number 51 caang 12nak kan bulletin a hnulei te zongah khan aa ṭial. Salm number 51 caang 12nak kha a hmasat ah ka rak rel lai. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law ka lungthin cu nangmah nawl zulh a duhmi ah ser ko. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law ka lungthin cu nangmah nawl zulh a duhmi ah ser ko. Ka lungthin cu nangmah nawl zulh a duhmi ah ser ko. Ka lungthin cu nangmah nawl zulh a duhmi ah ser ko. Salm number 94 caang 12nak. Salm number 94 caang 12nak. Bawipa, nangmah nih na chimhhrinmi na phunglam na cawnpiakmi hna cu lunglawmmi an si. Bawipa, nangmah nih na chimhhrinmi na phunglam na cawnpiakmi hna cu lunglawmmi an si. Na phunglam na cawnpiakmi hna cu lunglawmmi an si. Pumpak pakhat cio kan caah a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pathian nih. Salm number 51 caang 12nak. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Bawipa, nangmah nih na chimhhrinmi na phunglam na cawnpiakmi hna cu lunglawmmi an si. Kum 2026 a zarh hmasat bik ah atu bantukin Bawipa kan thangṭhatṭi kho hna i lungrethei ngaihchia mitthli tla le lunglileng thlavai kiangin kan um lio caan zongah Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih a kan zaangfahnak le amah Pathian lila nih a kan kilvennak le lam a kan ṭhihhruainak le thazaang thar ṭhawnnak thar a kan peknak ruangah atu bantukin Bawipa kan thangṭhat khawh caah hin Pathian cungah kan i lawm tuk. Bawipa a min thangṭhat in um ko seh. I nifatin te kan nunnak ah hin aa lawm lengmang ding kan si. Tuchun ni tiang kan nun rihmi ruangah hin Bawipa sinah lawmh bia chim ding kan si lengmang ko. Tuchun ni tiang kan nun rihmi ruangah hin Bawipa sinah lawmh bia a chim rih ding kan si. Sehkan pakhat zong kan nunnak kanmah tein kan i uk kho lo i minute pakhat zong kanmah tein kan nunnak kan i uk kho lo i nazi ṭemṭem khat zong kan nun hi kanmah tein kan i control kho lo i nikhat timi kan nunnak zong kanmah kut chungah a ummi a si lo. Zarhkhat timi kan nunnak zong hi kanmah ta a rak si lo i thlakhat kan nunnak zong kanmah ta a rak si lo. Kum khat chung kan nunnak zong kanmah ta a rak si lo i amah Pathian kut chungah a ummi kan si caah hin Bawipa atu tiang ka nun rihmi ruangah atu tiang nangmah he kan i pehtlaih khawhmi ruangah atu tiang ka dam rihmi ruangah Bawipa kaa lawm ti hi a chim lengmang ding kan zapite hi kan si ko. I kum khat ah hin ni sorry kum khat ah hin ni 300 le ni 60 le ni nga a um. Kum khat ah hin zarh 50 le zarh hnih a um i thla 12 kum khat ah a um. A nazi in kan chim a si ahcun kum khat ah hin nazi 8760 a um kum khat ah mu. 8760 a um. A minute in kan chim a si si ahcun kum khat ah hin tingnga le thongkul le thongnga le zaruk minute a um. A second lebang cun a tam tuk i ka chim thiam sasai lo caah ka chim duh lai lo. Cu vialte minute a um i second a um i nazi ṭem a um i ni le caan a um i zarh in a um i thla in a um i kum in a ummi caan ah hin kanmah kan nunnak taktak a rak ngeitu hi amah Bawipa a si. Cu kan nunnak lila a rak kan kilvengtu zong hi amah Pathian a simi ruangah hin Pathian kaa lawm tiah ti zungzal u sih law. Tunai ah kan fanu dawtmi nih a kan sakpiak bantukin thaizing kong hi kan fiang rih lo. A ra lai dingmi kan nunnak lamtluan hi kan thei rih lo natein nizan a uktu Pathian kha tuni kan Pathian a si. Tuni kan Pathian kha thaizing timi kan nunnak a ngeitu bawi a si caah hin Bawipa atu tiang lam na ka ṭhihruaimi cungah atu tiang nunnak na ka pek rihmi cungah atu tiang nangmah kan thangṭhat rihmi cungah Bawipa kaa lawm ti hi Pathian sinah lawmhbia chim awk kan ngei zungzal ko. Thangṭhatnak hla 354 ah kan sakmi cu ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah. Bawipa nih zeitluk in dah an dawt kha na hngalh lai. Khuadawm le nitlang vawlei ca a ṭhat bang minung nunnak ca hin nitlang zong a herh i khuadawm zong a herh i kan i lawmh caan zong kan nunnak nih a herh i cu ve bantukin ṭahnak le ainak zong hi a taktak kan ti si ahcun minung kan nunnak nih a rak herh vemi a si ko. Bawipa umpinak kha thuk deuh in kan hngalh khawh nakhnga, Pathian lam ṭhihruainak kha sang deuh in kan theih khawh nakhnga zawt le fah hi kan nunnak ah rak ton a herh vemi a si ko. Kan nunnak lamtluan ah hin tling khitkhet tein kan duhmi hi va tingco usih law tling khitkhet tein kan herhmi vialte hi va tingco usih law midang a hnem thiammi kan si ve taktak hnga maw? Midang nih an tuar vemi an tuar innak hi a hmu thiammi kan rak si kho hnga maw? Bawipa hi teh kan nunnak ah kan herh ti hmanh kan va i hngal hnga maw ti hi biahal awk tampi a um. Mithiang Paul nih Filipi dal li cang linak ah Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai tiah a ti. Mithiang Paul nih hi lunglawmhnak bia a chim lio ah hin sui le ngun chaw le va in a rum tuk lio caan a si maw kan ti si ahcun annih zong a si naisai lo. Ei awk, din awk, hnipuan fenh aih kongah amah tein ṭuanvo ai lak khawh lo lio caan a si caah Filipi Khrihfabu nih an bawmh lio caan a si ve. Zeicahtiah thong a tlak lio caan a si. Rom cozah kuttang ah mithiang pawl hi thong a tlak lio caan a si. Democracy uknak tangah, federal uknak tangah zalong te le thanuam tein khua a sak lio caan a si ve naisai lo. A phun hawi a simi Judah miphun nih an rawi an phiar. Rom cozah sinah taza an cuai i cuticun Rom khua ah hri le hreng tangah thong a tlak lio caan a si. A ei a din awk kongah, a hnipuan a fenh aih kongah amah tein ṭuanvo ai lak khawh lo lio caan, Filipi Khrihfabu nih an bawmh lio caan a si ko natein Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko rih u tiah, i lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai tiah lunglawmhnak ca a ṭial lawng si loin amah zong ai lawm i amah ai lawmh lawng zong si loin midang zong i lawm ve dingin a rak forhfial hna lio caan a si. Rom cozah hi zeitluk in dah a ṭhawngmi a si ti kha mithiang Paul nih a hngalh. Ka taksa ka nunnak cu anmah kut chungah a um ti kha fiang tein Paul nih a hngalh ko. Sihmanhsehlaw a thlarau nunnak taktak cu Bawipa chungah a ummi a si ti kha mithiang Paul aa fiang tukmi a si. Cucaah cun a cakuat pahlei thum ah hin Bawipa chungah in Christ Jesuh Khrih chungah timi hi voi za le voi 160 leng mithiang pawl nih Jesuh Khrih chungah Pathian chungah Bawipa chungah timi bia hi a hman ee an ti. Nifatinte kan nunnak kan lamtluan ah hin a caancaan ah cun kan i lawmh caan voi tampi a um cio. Hika a ṭhumi kannih dihlak zong hi kan i lawmh tuk caan a um. Cu ve bantukin a caancaan ah cun kan ngaih a chiat tuk caan a um i kan mitthli a luan cuahmah lio caan zong khi a um. Sihmanhsehlaw Salm caṭialtu pa nih a timi cu Bawipa, ka mitthli hi nangmah na thawl chungah na ka khonpiak a si ko lo maw? A ti. Kan mitthli dor a tlami kip hi Bawipa nih a thawl chungah a kan khonpiak dih. A thawl chungah a khon a ti tikah khin hrai in a donh i thawl ah a rawn tinak khi a si lo. Na mitthli dor a luangmi kip hi Bawipa nih an cinken piak ko dah kaw ti kha a kan chimh. A luang cuahmahmi na mitthli kan mitthli kha Bawipa nih a khon tiang lawng a si lo. Kan mitthli a hul khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa nih kan nunnak ah ṭuanvo a lak ṭhan. Kan nunnak ah Bawipa nih ṭuanvo a kan lak ṭhan. Kan mitthli a tlami lawng kha Bawipa nih a hmuh a si lo. Kan mitthli a kan hnawhpiaktu zong kha amah Bawipa a si ṭhan ti kha Salm caṭialtu pa nih ai fian tuk caah Maw Bawipa, ka mitthli cu na thawl chungah na ka khonpiak a si ko lo maw? A ti. Kan fale caah khukbil in mitthli he kan ṭahnak vialte a kan hmuhpiaktu hi midang an si lo. A kan hmuhpiaktu hi Bawipa a si caah kan fale nunnak dihlak zong ṭuanvo lak a kan duhtu hi amah Pathian a si. Kan ram boruak ruangah, kan tlik kan zam ruangah, kan thi kan loh ruangah, kan kiang kan kap ah a si awk a si lomi thil a can ruangah kan mitthli a luang i kan ṭahnak vialte a kan hmuhpiaktu hi amah kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. A kan hmuhpiak lawng zong a za lo. A tang rihmi kan nunnak ah thazaang pek a kan duhtu zong Bawipa a si. Kan mitthli a kan hnawttu zong Bawipa a si. A fiang rih lomi kan nunnak ah lamṭhi hruai a kan duh zungzaltu hi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian a si. Kan hnung zarh ah staff pastor te hi kan hla kan sa. Kan Khrihfa hlabuk 44 ah ummi kha kan sa. Ceunak nunnem hi muihnak chungah hin lam ka hruai tuah. Ceunak nunnem hi a mui tukmi chungah hin Bawipa nangmah nih rak ka hruai ko. Kar khat te lawng kei ka ca a za ko lai. Minung hi lam kan kal tikah ahohmanh kar hnih in kan kar lo cu. Kar khat, kar khat, kar khat in kan kal i kan i tinhnak hmun tiang kan phan. Bawipa, kar khat te lawng kei ka ca a za ko lai tiah hla kan sak. Cu ve bantukin kan nunnak lamtluan kum thong hnih le kum 20 le kum nga chung kar kan hlan lio ah khan kan ning a ṭih tuk caan um ko lo maw? Kan thin a phan tuk caan um ko lo maw? Kan tli kan zam cuahmah lio caan a um ko lo maw? Atu tiang zong in kan zam cuahmah ko. Sihmanhsehlaw kan himnak lungpi taktak Kan nunnak cungah nawl a ngei khotu taktak, kan thi kan nunnak cungah nawl a ngei khotu Bawipa, kan nunnak ah bia kan ceih khotu Bawipa, thluachuah zong a kan pe khotu Pathian, kan nunnak cungah nawl a ngei khotu taktak Bawipa a si ko ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih law atu chun ni tiang kan nun rihmi ruangah hin Bawipa kaa lawm tiah Pathian sinah lunglawmhnak bia chim rih ko hna u sih ti hi a pakhatnak ah sawm le thazaang pek kan duh hna. Har caan ah lawmhnak kan tinco khawhnak lai. Caan chia hi Baibal ca kan zoh tikah caan ṭha ti hi a um theng lo dawkaw. Caan chia, caan chia. A donghnak ni kan phan cang. Caan chia ti lengmang kha si ko. Vawlei kan nunnak hi caan chia in oi tampi a khah caan hi rel cawk lo a si ko. A mui in a muimi muihnak nih kan nun a zelh caan voi tampi a um ko. Cu lio caan ah a biapi bikmi cu Bawipa bochan zia a thiammi kan si khawhnak lai. Thiang Thlarau nih pakhat cio hi lam kan ṭhihhruai sehlaw Amah Thiang Thlarau lila nih kan bawm sehlaw Bawipa aa bochanmi kan si khawh nakhnga Amah Pathian lila nih kan bawm hram ko seh. Psalm number 146. Psalm number 146 caang nganak. Jakob Pathian kha bawmtu ah aa serhmi cu milunglawm an si. Jakob Pathian kha bawmtu ah aa serhmi cu milunglawm an si. Bawipa a Pathian kha aa hngatchanmi cu milunglawm an si. Jakob Pathian kha bawmtu ah aa serhmi cu milunglawm an si. Dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, kan mino vialte hna, kan fale vialte hna, kan nu le kan pa hna, kan pi le kan pu hna, Jakob nih a rak i bochanmi Pathian kha nihin ni ah kannih cio i kan Pathian a si ko. Jakob Pathian kha bawmtu ah aa serhmi cu milunglawm an si a ti. A taktak ahcun mino nih kan nu le kan pa kan i bochan tuk hna. Bochan awk an si taktak ko. Nu le nih kan vale kan i bochan hna, bochan awk zong an si taktak ko. Asinatein annih zong minung an si ve ṭhiamṭhiam. Minung cu minung kan si caah a donghnak ah hin minung kan sinak kha a lamkip in a lang ko. Kan zaw kho, kan fak kho, kan thi kan lo kho, kan i palh kho. Asinain Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Jakob Pathian kha bawmtu ah aa serhmi cu milunglawm an si a ti. Jakob Pathian kha Bawmtu ah aa serhmi cu milunglawm an si tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin Jacob Pathian kannih vialte kan Pathian, Abraham Pathian kannih vialte kan Pathian, kan caah zumh awk a tlakmi Pathian, hngatchan awk a tlakmi Bawipa kha nifatinte kan nunnak lamtluan ah i bochan ko hna u sih ti hi a pakhatnak ah van in sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak le a donghnak ah sawm kan duhmi hna cu kum 2000 le kum 26 chung kar kan hlannak cio ah pumpak kan nunnak in siseh, kan innchungkhur khar cio in siseh, kan Khrihfabu in siseh, kan sang le kan veng in siseh, kan miphun ning in siseh, kan thlacamnak va si ve sehlaw tiah saduh ka thahmi cu tuzingka caan i ka relmi, kan relmi Baibal cacang kha a si. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Bawipa, ka lungthin nih hin nangmah nawl zulh hi a duh ve nakhnga Bawipa rak ka bawm ko ti hi kan thlacamnak si ve hram ko seh. Pathian, kan phak rih lomi lamtluan ah hin Bawipa, ka lungthin hi nangmah nih ka uk ko. Ka lungthin hi Bawipa nangmah nih ka sersiam ko. Ka lungthin nih hin nangmah nawl zulh a duhmi a si khawh ve nakhnga Bawipa rak ka bawm ko ti hi kan thlacamnak si ve hram ko seh. Psalm number 27 caang khatnak ah hitihin Salm caṭialtu pa nih Bawipa sinah thla a cam. Maw Bawipa, ka ral an um caah hin a himmi lam in ka kalpi law na duhnak kha ka cawnpiak ko. Salm number 27 caang 11nak Maw Bawipa, ka ral an um caah hin a himmi lam in rak ka kalpi law Bawipa na duhnak kha rak ka cawnpiak ko tiah thla a camnak hi kannih kan thlacamnak zong si ve hram ko seh. Zen le kuan bom lawng hi kan caah kan ral a si bal lo. Kan rumnak zong hi a caancaan ahcun kan ral a si ko. A caancaan ahcun kan sifahnak lila zong hi kan caah kan ral a si ko. Kan fim kan thiamnak le kan hngalhnak zong hi a caancaan ahcun kan ral a si kho i a caancaan ahcun kan hngalh lo tuknak zong hi a caancaan ahcun kan ral a si ko. A caancaan ahcun kan i nuamh tuknak le kan i lawmh tuknak lila zong hi kan ral ah a cang kho i cu ve bantukin kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak zong hi kan ral ah a cang ṭhan kho ko. Cucaah cun maw Bawipa, ka ral an um caah hin a himmi lam in ka kalpi law, maw Bawipa, na duhnak kha ka nunnak ah na duhnak kha ka tuah khawh ve nakhnga Bawipa rak ka cawnpiak ko ti hi kan thlacamnak si ve hram ko seh. Psalm number 25 caang linak ah Maw Bawipa na lam kha ka cawnpiak hna law ka hngalhter hna. Maw Bawipa na lam kha ka cawnpiak hna law ka hngalhter hna. Nangmah cu ka khamhtu na si caah na biatak ning in nun cu ka cawnpiak tuah. Maw Bawipa, nangmah cu ka khamhtu na si caah Maw Bawipa, na biatak ningin ka nun khawh nakhnga ding caah Bawipa rak ka cawnpiak ko. Bawipa, nangmah cu ka nunnak a ka khamhtu na si caah nangmah biatak ningin nun cu Bawipa rak ka cawnpiak ko ti hi kan thlacamnak si ve hram ko seh. Zeicahtiah kan thih kan nunnak cungah nawl a ngeitu Bawipa, kan thlarau nunnak cungah nawl a ngeitu Pathian, kan sualnak le kan palhnak vialte a kan ngaithiam i a fa a kan cantertu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian sinah hin Bawipa na biatak ningin ka nun khawh nakhnga ralṭhatnak zong Bawipa rak ka zaangfah. Teidornak zong nangmah sinin ka hmuh khawh nakhnga Bawipa rak ka bawm law ka kiang ka kap ah ral phun zakip an um lio ah hin na duhnak taktak kha ka tuah khawh nakhnga Bawipa rak ka cawnpiak ko tiah thla cam ve hram hna usih ti hi tu zingka caan ah in sawm kan duh ko hna. Jonah nunnak kan zoh tikah Pathian duhnak si loin amah duhnak ai thim tikah Pathian nih kal tiah a fialnak hmun ah kal loin amah duhnak hmun ah a kal tikah khan amah he lawng ai citṭimi vialte kha an thin a phang i an thla a lau. An tinbaw ah an chiahmi sui ngun chawva le thilri an phurhmi vialte kha rili tawne ah an thlak dih. Zeicahtiah Jonah nih profet Jonah kha Pathian nih rian a fialnak hmun ah kal loin amah duhning in a nun tikah amah he lawng ai citṭimi a hawile vialte thinphang thlalau in an um. An ngaihchiah an chawva vialte a sunghpi dih hna. Cu lawng a si loin Jonah zong a um lonak ding hmun ngapi pawchung a pha ti kha kan Baibal ca kan hmuh. Pathian duhning in kan nun lo a si ahcun kanmah lawng hlah. Kanmah he lawng ai citṭimi kan innchungkhur khar, kan sang le kan veng, kan Khrihfabu, kan ram le kan miphun thinphan thlalaunak ah sunghnak le zatlaknak ah kan kal ding hi a fiang tukmi a si. Cucaah cun Bawipa ka ral an um caah na duhmi rak ka cawnpiak law a himmi lam in rak ka kalpi ko. Bawipa, nangmah nih na chimhhrinmi, na cawnpiakmi hna cu milunglawm an si caah, maw Bawipa, na biatak ningin ka nun khawh ve nakhnga rak ka cawnpiak ko, ti hi kum 2000 le kum 26 chung kar kan hlannak ah kan thlacamnak si ve hram ko seh tiah tuzingka caan ah tawite sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.